Bienvenidos a un video más. En esta ocasión, a raíz de la asignatura de Literatura, Historia y Sociedad, hemos decidido traer una propuesta, recapitular y realizar una serie de lecturas de algunos poemas de autores hispanoamericanos del siglo XIX. Cada uno de los miembros de este equipo presentará una pequeña revisión de los poemas y autores seleccionados. Carolina Monroy, el poema Al señor Don José de Olmedo, de Felipe Pardo y Aliaga. Magnolia Aguilar, el poema A la muerte del célebre poeta cubano Don José María Hereida, de Gertrudis Gómez de Avellaneda. Alfredo García, el poema A Lord Byron, de Manuel José Cortés. Matías Cortés y Alan Rivera, los siguientes poemas: Los duendes, La oración por todos y Moisés salvado de las aguas, de Andrés Bello. Dichos poemas fueron seleccionados con base en la siguiente premisa. Cada uno de estos autores decimonónicos, además de compartir raíces hispanoamericanas, rinde un tributo por medio de odas, imitaciones o simplemente composiciones dedicadas a otros poetas, ya sea que les resulten contemporáneos, como en el caso de Andrés Bello con Víctor Hugo, o ya sea que se lleven ciertos años de diferencia, pero reconozcan ampliamente sus labores literarias y a su vez patrióticas. En cualquier caso, nuestro trabajo tiene dos objetivos. El primero, hacer mención de la vida y obra de Avellaneda, Pardo, Cortés y Bello, y segundo, mostrar la influencia que otros poetas románticos, de diferentes nacionalidades incluso, tuvieron en el estilo poético y la ideología de estos grandes creadores hispanoamericanos. En esta sección nos dedicaremos a leer a uno de los poetas más importantes de Latinoamérica, Andrés Bello, y su trabajo en conjunto que hizo con los poemas de Víctor Hugo. Pero antes de empezar de lleno, será necesario hacer una semblanza biográfica de este interesante autor. Andrés Bello destacó por ser filósofo, poeta, traductor, filólogo, ensayista, político, diplomático y humanista venezolano, nacionalizado chileno. Nació en Caracas el 29 de noviembre de 1781. En 1797 comenzó sus estudios en la Real y Pontificia Universidad de Caracas, donde se graduó de bachiller en artes. Asimismo, realizó sus estudios, aunque los dejó inacabados, en Derecho y Medicina. Aprendió varios idiomas, entre ellos el inglés, el francés y el latín, y empezó a obtener renombre gracias a sus traducciones y a la impartición de clases particulares, de las cuales Simón Bolívar fue uno de sus discípulos, y al mismo tiempo conoció a Alexander von Humboldt. A comienzos de la independencia venezolana, el 19 de abril de 1810, Bello fue llamado a servir a la Junta Suprema Gubernamental como oficial. A raíz de la instalación del nuevo gobierno y de las nuevas medidas para evitar una reconquista, se decidió establecer una relación diplomática con Inglaterra. Para ese fin, fue realizada una expedición compuesta por el propio Bello, junto a Luis López Méndez y Simón Bolívar, con quien ya había establecido una duradera amistad. Dicho grupo partió en junio de 1810 hacia Londres, en donde Bello permaneció por 19 años, a excepción de unos cuantos viajes a Francia. Durante su estancia desempeñó sus funciones administrativas, a la vez que publicaba algunas de sus obras más representativas. El 16 de abril de 1823 empezó a redactarse Biblioteca Americana, una publicación periódica que tenía como fin aumentar la información de las tierras americanas y brindar un poco de luz intelectual sobre ellas. Ese también era el propósito del Repertorio Americano, publicado en octubre de 1826. En 1829 abandona Reino Unido y se traslada a Chile, en donde su producción literaria se diversificó bastante. Resaltan las siguientes publicaciones: Principios de Derecho Internacional, segunda edición corregida y aumentada de 1841, Principios de la Ortología y Métrica de la Lengua Castellana, de 1835, Análisis ideológica de los tiempos de la conjugación castellana, igual de 41, Teoría del Entendimiento, de 1843, aunque algunos teorizan que fue publicado en 1844, Proyecto de Código Civil, Discurso en el acto de la instalación de la Universidad de Chile, de 1843 también, además de las composiciones América y Agricultura en la zona tórrida, consideradas un pilar de la época y dos de los poemas más conocidos de su amplio repertorio. Su poesía se caracteriza por resaltar los elementos naturales y algunos pasajes de la América de ese entonces. Su experiencia en las tierras extranjeras y la elocuencia de sus palabras
retratan de forma magistral el imaginario sociocultural del continente. Se desempeñó como senador por la ciudad de Santiago entre 1837 y 1864. Fue el principal y casi exclusivo redactor del Código Civil chileno entre 1840 y 1855. Impulsó la Universidad de Chile y fue designado su rector. Falleció en la ciudad de Santiago el 15 de octubre de 1865 y fue sepultado en el cementerio general de esta ciudad. Bueno, como pueden ver, es un hombre muy destacado. Incursionó en varios ámbitos, se convirtió en alguien ejemplar para nuestra historia hispanoamericana, responsable de construir los cimientos de una literatura única. Y con este propósito, abordar el tema que nos compete, en esta ocasión leeré un poema basado en uno publicado por Víctor Hugo, Los Duendes, y poco después se leerán algunos otros. El poema a analizar en esta ocasión se titula Los Duendes, el cual es una adaptación de una composición escrita por Víctor Hugo nombrada originalmente Les Gens en su poemario Les Orientales, publicado en 1829. El poema introduce a un hombre tranquilo contemplando el anochecer y su belleza natural. Resalta la riqueza de los bosques, las montañas y la descripción detallada del paisaje. Dicha tranquilidad se verá interrumpida por la llegada de un grupo abominable y demoníaco, los duendes. La situación estará acompañada por la estructura de las estrofas y los versos, marcada por un constante balanceo en su composición y aumentando o disminuyendo su intensidad conforme la marcha de estas criaturas transcurra. Esto también puede observarse en su homólogo francés. El protagonista ruega a los santos y maldice la destrucción de esos monstruos a sus tierras. Cuando todo ya parece perdido, se torna taciturno y con ello regresa el goce de la naturaleza y el amor a la vida. Sin más, comencemos con la lectura. Los duendes. Imitación de Víctor Hugo. No bulle la selva, el campo no alienta. Las luces postreras despiden apenas destellos que tiemblan. La choza plebeya que horcones sustentan. La alcoba que arrean cristales y sedas. Al sueño se entregan. Ya es todo tinieblas. Oh noche serena, oh vida suspensa, la muerte remeda. ¿Qué ruido sordo nace? Los cipreses colosales cabecean en el valle, y en menuda nieve caen deshojados azares. ¿Es el soplo de los Andes atizando los volcanes? ¿Es la tierra que en sus bases de granito da balances? No es la tierra, no es el aire, son los duendes que ya salen. Por allá vienen, qué batahola, ora se apiñan en esa tropa, que hiende rápida la parda atmósfera, y ahora se esparcen como las hojas ante la ráfaga devastadora. Si chillan estos, aquellos rosnan, si trotan unos, otros galopan, de la cascada sobre las ondas, cual se columpia, cual cabriola. Y un duende enano, de copa en copa, va dando brincos y no las dobla. ¿Fantasmas acaso la vista figura? Como hinchadas olas que en roca desnuda se estrellan sonantes, y luego reculan con ronco murmullo, y otra vez insultan al risco, lanzando bramadura espuma. Así van y vienen, y silban y zumban, y gritan que aturden. El cielo se nubla, el aire se llena de sombras que asustan, el viento retiñe, los montes retumban. A casa me recojo, echemos el cerrojo, qué triste y amarilla arde mi lamparilla. Oh Virgen del Carmelo, aleja el vuelo de estos desoladores ángeles enemigos, que no talen mis flores, ni atizonen mis trigos. Ahuyenta, madre, ahuyenta la chusma turbulenta, y te pondré en la falda olorosa guirnalda de rosa, nardo y lirio, y haré que tu sagrario alumbre un blanco cirio por todo un octavario. Cielos, lo que cruje el techo, y lo que silba la puerta, es un turbión deshecho. De lejos oigo estallar los árboles de la huerta, como el pino en el hogar. Si dura más el tropel, no amanecerá mañana un cristal en la ventana, ni una horca en el vergel. San Antón, no soy tu devoto si no le pones logocoto a este diabólico alboroto. Motín semeja o terremoto, o hinchado torrente que ha roto los diques y todo lo inunda. Jesús, Jesús, qué varaunda, qué significa, raza inmunda, esta aldabada y furibunda. El rayo del cielo os confunda, y otra vez os pele y os tunda, y en la caverna más profunda del inflamado abismo os hunda.
Ni por esas. Parece que arroja al infierno otro denso nublado, o que el diablo al oírme se enoja, y empujando el ejército al lado, el asalto acreciente y aviva. El tejado va a ser una criba, cada envión que rechive mi choza, yo no sé cómo la destroza. A tamaña batalla no es mucho que retiemble y que toda se cimbre, cual si fuese de lienzo de mimbre. ¿Es el miedo? ¿O quien anda en la sala? Va de retro, perverso avechucho. ¡Ay! Mátome la luz con el ala. Funesta sombra, tenebroso espanto, amedrentado el corazón palpita, y la legión de Lucifer en tanto, reforzando la trapala y la bulla, a un tiempo brama, gruñe, llora, grita, bufa, relincha, ronca, ladra, aúlla, y asorda estrepitosa los oídos, mezclando carcajadas y alaridos, voz de ira, voz de horror y voz de duelo. Qué fieros son de trompas y cornetas, qué arrastrar de cadenas por el suelo, qué destemplado chirrío de carretas. Ya escampa, hasta la tierra se estremece y según es el huracán, parece que a la casa y a mí nos lleva el vuelo. Perdido soy, misericordia, cielo. Ah, por fin en la iglesia vecina a sonar comenzó la campana. Al furor, a la loca jarana, turbación sucedió repentina. El tañido de aquella campana la hueste infernal amohina, sobrecoge, atolondra, a Milana. Como en pecho abrumado de pena, una luz de esperanza divina, como el sol en la densa neblina, de los montes rizada melena. El tañido de aquella campana, que tan alto y sonoro domina, y se pierde en la selva lejana, el tumulto en el aire serena. Partieron, la sonante nota la hueste infernal derrota, uno a otro apresura, excita, estrecha, empuja, precipita. Huyó la fementida tropa, no trota ya, sino galopa, no galopa ya, sino vuela. Por donde pasa la bandada, una sombra más atesada, los montes y valles y vela, y el luto de la noche enluta, como de leña mal enjuta, que en el hogar chisporrotea, de mil pupilas culebrea, rojiza luz intermitente, que va señalando la ruta de Satanás y de su gente. Cesó la zozobra, a escape va la pandilla, y la tierra se recobra de la grave pesadilla de esta vista importuna, y la perezosa luna sale al fin, y el campo alegra. Allá va la sombra negra, distante suena la grita de la canalla maldita, como cuando sigue un monte de nubes el horizonte y desde su oscuro seno rezonga lejano trueno, como cuando primavera tus nieves ha derretido gigantesca cordillera, y a lo lejos se oye el ruido de impetuosa corriente que arrastra una selva entera, cubre el llano y corta el puente. Mas a ti, ¿qué fortuna, huerta mía, te cabe? ¿Respiras ya del grave afán? ¿Injuria alguna sufriste? ¿Cuánta asoma entreabierta la luna nueva flor? ¿Cuánto aroma de rosas y alelíes el ambiente embalsama? No hay una mustia rama, no hay un doblado arbusto. Parece que te ríes de tu pasado susto. Sobre aquellos boldos que a un pelado risco guarnecen la falda, al amortecido rayo de la luna van haciendo giros. Enjambre parecen de avispas que el nido materno abandona, despojo de niños traviesos y vuela errante y proscripto. Desventurados, del patrio albergue también vosotros gemís ausentes, pagar proscriptos os cupo en suerte, terrible fallo y eterno. Pesen mis maldiciones blandas y leves sobre vosotros, míseros duendes. Hacia el cerro que distingue lo sombrío de su tizne, padrón negro de techos tristes, vagarosas, ondas finge, parda nube con matices colorados, como el tinte que a la luna da el eclipse, y en la espira que describe rastros deja carmesíes. ¿En qué abismos, infeliz nubecilla, vas a hundirte? Ya los ojos no la siguen, ya es un punto, ya no existe. ¡Qué calma tranquila! Tras leve cortina de gasa pajiza, la luna dormita. Al sueño rendidas, las flores inclinan. El viento no silba, ni el aura suspira. Tú sola vigilas, tú siempre caminas y al centro gravitas. Oh, fuente querida, ya turbia, ya limpia, ya en calles, que lilas y adelías tapizan. Ya en zarzas y espinas, tal corre la vida.
siguiente poema se titula La oración por todos, de Andrés Bello, y fue publicado en la revista El Crepúsculo, en el tomo 1, el 1 de octubre de 1843. Es un poema escrito en octavas y octavillas italianas, estructurado en 4 partes. Se describe un paisaje americano natural y rural en una atmósfera melancólica. El yo lírico se presenta como un padre de avanzada edad que aconseja de manera amorosa y pide a su hija que vaya a rezar por sus seres queridos, por él y en general por todas las almas que habitan o habitaron este mundo. El poema parece en sí una oración religiosa enunciada por el yo lírico. Se encuentra cargado de un fuerte sentido espiritual. A continuación, el poema La oración por todos, imitación de Víctor Hugo. Primera parte. Ve a rezar, hija mía, ya es la hora de la conciencia y del pensar profundo. Cesó el trabajo afanador y al mundo la sombra va a colgar su pabellón. Sacude el polvo al árbol del camino, al sol, al soplo de la noche, y en el suelto manto de la sutil neblina envuelto, se ve temblar el viejo torreón. Mira, su ruedo de cambiante nácar, el occidente más y más angosta, y enciende sobre el cerro de la costa el astro de la tarde su fanal. Para la pobre cena aderezado, brilla el albergue rústico, y la tarda, vuelta del labrador la esposa aguarda, con su tierna familia en el umbral. Brota del seno de la azul esfera, uno tras otro fúlgido diamante, y ya apenas de un carro vacilante se oye a distancia el desigual rumor. Todo se hunde en la sombra, el monte, el valle y la iglesia, y la choza y la alquería, y a los destellos últimos del día se orienta en el desierto el viajador. Naturaleza toda gime, el viento en la arboleda, el pájaro en el nido, y la oveja en su trémulo balido, y el arroyuelo en su correr fugaz. El día es para el mal y los afanes, he aquí la noche plácida y serena, el hombre tras la cuita y la faena, quiere descanso y oración y paz. Sonó en la torre la señal, los niños conversan con espíritus alados, y los ojos al cielo levantados, invocan de rodillas al Señor. Las manos juntas y los pies desnudos, fe en el pecho, alegría en el semblante, con una misma voz, a un mismo instante, al Padre Universal piden amor. Y luego dormirán, y en leda tropa sobre su cama volarán en sueños de oro, diáfanos, risueños, visiones que imitar no osó el pincel, y ya sobre la teresa frente posan, ya beben el aliento a las bermejas bocas, como lo chupan las abejas a la fresca azucena y el clavel. Como para dormirse bajo el ala, esconde su cabeza la avecilla. Tal la niñez en su oración sencilla, adormece su mente virginal. Oh dulce devoción que reza y ríe, de natural piedad primer aviso, fragancia de la flor del paraíso, preludio del concierto celestial. Segunda parte. Ve a rezar, hija mía, y ante todo ruega a Dios por tu madre, por aquella que te dio el ser y la mitad más bella de su existencia ha vinculado en él, que en su seno hospedó tu joven alma de una llama celeste desprendida, y haciendo 2 porciones de la vida, tomó el alcíbar y te dio la miel. Ruega después por mí, más que tu madre, lo necesito yo. Sencilla, buena, modesta como tú, sufre la pena y devora en silencio su dolor. A muchos compasión, a nadie envidia. La vi tener en mi fortuna escasa, como sobre el cristal la sombra, para sobre su alma el ejemplo corruptor. No le son conocidos, ni lo sean a ti jamás, los frívolos azares de la vana fortuna, los pesares ceñudos que anticipa la vejez. De oculto oprobio el torcedor, la espina que punza a la conciencia delincuente, la honda fiebre del alma, que la frente tiñe con enfermiza palidez.
Mas yo la vida por mí mal conozco el mundo y sé su alevosía. Y tal vez de mi boca oirás un día lo que valen las dichas que nos da, y sabrás lo que guarda a los que rifan riquezas y poder, la urna aleatoria, y que tal vez la senda que a la gloria guiar parece, a la miseria va. Viviendo, su pureza empaña el alma, y cada instante alguna culpa nueva arrastra en la corriente que la lleva con rápido descenso al ataúd. La tentación seduce, el juicio engaña, en los zarzales del camino deja alguna cosa cada cual. La oveja su blanca lana, el hombre su virtud. Ve, hija mía, a rezar por mí, y al cielo pocas palabras dirigirte baste. Piedad, Señor, al hombre que criaste. Eres grandeza, eres bondad, perdón, y Dios te oirá, que cual de lara santa sube el humo a la cúpula eminente, sube del pecho cándido, inocente, al trono del eterno la oración. Todo tiende a su fin, a la luz pura del sol, la planta, el cervatillo atado a la libre montaña, el desterrado, al caro suelo que le vio nacer. Y la abejilla en el frondoso valle, de los nuevos tomillos al aroma, y la oración en alas de paloma a la morada del supremo ser. Cuando por mí se eleva a Dios tu ruego, sol como el fatigado peregrino, que su carga a la orilla del camino deposita y se sienta a respirar, porque de tu plegaria el dulce canto alivia el peso a mi existencia amarga, y quita de mis hombros esta carga que me agobia de culpa y de pesar. Ruega por mí, y alcánzame que vea en esta noche de pavor el vuelo de un ángel compasivo, que del cielo traiga a mis ojos la perdida luz. Y para finalmente, como el mármol que se lava en el templo cada día, arda en sagrado fuego el alma mía, como arde el incensario ante la cruz. Tercera parte. Ruega, hija, por tus hermanos, los que contigo crecieron, y un mismo seno exprimieron, y un mismo techo abrigó. Ni por los que te amen solo, el favor del cielo implores, por justos y pecadores. Cristo en la cruz expiró. Ruega por el orgulloso, que ufano se pavonea, y en su dorada librea funda insensata altivez. Y por el mendigo humilde, que sufre el ceño mezquino de los que beben el vino, porque le dejen la hez. Por el que de torpes vicios, sumido en profundo cieno, hace aullar el canto obsceno de nocturno bacanal. Y por la velada virgen, que en su solitario lecho, con la mano hiriendo el pecho, reza el himno sepulcral. Por el hombre sin entrañas, en cuyo pecho no vibra una simpática fibra, al pesar y a la aflicción, que no da sustento al hambre, ni a la desnudez vestido, ni da la mano al caído, ni da la injuria perdón. Por el que en mirarse goza su puñal de sangre rojo, buscando el rico despojo o la venganza cruel, y por el que en vil libelo destroza una fama pura, y en la alave mordedura escupe asquerosa hiel. Por el que surca animoso la mar, de peligros llena, por el que arrastra cadena y por su duro señor, por la razón que leyendo en el gran libro vigila, por la razón que vacila, por la que abraza el error. Acuérdate, en fin, de todos los que penan y trabajan, y de todos los que viajan por esta vida mortal. Acuérdate aún del malvado, que a Dios blasfemando irrita. La oración es infinita, nada agota su caudal. Cuarta parte. Hija, reza también por los que cubre la soporosa piedra de la tumba,
profunda cima donde se derrumba la turba de los hombres mil a mil, abismo en que se mezcla polvo a polvo y pueblo a pueblo, cual se ve a la hoja de que el añoso bosque abril despoja, mezclar las suyas otro y otro abril. Arrodíllate en la tierra, donde cegada en flor yace mi Lola, coronada de angélica aureola. Duelado duerme cuanto fue mortal, donde cautivas almas piden preces, que las restauren a su ser primero, y purguen las reliquias del grosero vaso que la contuvo terrenal. Hija, cuando tú duermes, te sonríes, y 100 apariciones peregrinas sacuden retozando tus cortinas, travieso enjambre, alegre, volador. Y otra vez a la luz abres los ojos, al mismo tiempo que la aurora hermosa abre también sus párpados de rosa y da a la tierra el deseado albor. Pero esas pobres almas, si supieras que sueño duermen, su almohada es fría, duro su lecho, angélica armonía, no regocija nunca su prisión, no es reposo el sopor que las abruma, para su noche no hay albor temprano, y la conciencia, velador gusano, las roe inexplorable el corazón. Una plegaria, un solo acento tuyo, hará que gocen pasajero alivio, y que de luz celeste un rayo tibio logre a su oscura estancia penetrar, que el atormentador remordimiento una tregua a sus víctimas conceda, y del aire, y el agua, y la arboleda, oigan el apacible susurrar, cuando en el campo con pavor secreto la sombra ves que de los cielos baja, la nieve que las cumbres amortaja, y del ocaso el tintel carmesí. En las quejas del aura y de la fuente, ¿no te parece que una voz retiña, una doliente voz que dice, niña, cuando tú reces, rezarás por mí? Es la voz de las almas, a los muertos que oraciones alcanzan. No escarnece el revelado arcángel y florece sobre su tumba perenal tapiz. Mas ay, a los que yacen olvidados, cubre perpetuo tu horror. Hierbas extrañas ciegan su sepultura a sus entrañas. Árbol funesto enreda la raíz. Y yo también, no dista mucho al día, huésped seré de la morada oscura, y el ruego invocaré de un alma pura, que a mi largo penar consuelo dé, y dulce entonces me será que vengas, y para mí la eterna paz implores, y en la desnuda losa esparzas flores, simple tributo de amorosa fe. Perdonarás a mi enemiga estrella, si disipadas fueron una a una, las que mecieron tu mullida cuna, esperanzas de alegre porvenir. Sí, le perdonarás, y mi memoria te arrancará una lágrima, un suspiro, que llegue hasta mi lóbrego retiro, y haga mi helado polvo rebullir. A continuación, otro poema de Andrés Bello, titulado Moisés salvado de las aguas, el cual, de igual manera, se publicó en la revista El Crepúsculo, el 1 de enero de 1844. Este es un poema lírico que trata sobre el encuentro de Moisés por parte de la hija del faraón de Egipto. Retoma uno de los pasajes bíblicos que narran el nacimiento de Moisés. En un primer momento, el yo lírico se encuentra presente en la propia voz de la hija del faraón, quien describe el momento exacto cuando encuentra sobre las aguas del río Nilo al recién nacido Moisés. Posteriormente, la enunciación pasa a una voz distinta que describe de manera omnisciente el acontecimiento del rescate de Moisés. Finalmente, en las últimas estrofas, el poema se convierte en un canto que alaba las proezas del futuro Moisés. Ahora, el poema. Moisés salvado de las aguas. Imitación de Víctor Hugo. Compañeras, al baño. Alumbra el día la cúpula lejana. Duerme en su choza el segador y enfría las ondas la mañana. Menfis apenas bulle. Hospedadora nos da la selva abrigo. Y tendremos, amigas, a la aurora por único testigo. De Faraón mi padre, el jaspeado palacio al mundo asombra. A mí del bosque el pabellón, del prado me agrada más la alfombra. ¿Qué son las fuentes en que el oro brilla?
y el mármol de colores, a par del Nilo y de esta verde orilla esmaltada de flores. No es tan grato el incienso que consume en el altar la llama, como entre los aromos el perfume que el céfiro derrama. Ni en el festín real me gozo tanto como en oír la orquesta alada, que esparciendo dulce canto anima la floresta. ¿Veis cuál se pinta en la corriente clara el puro azul del cielo? El cinto desatadme y la tiara y el importuno velo. ¿Veis en aquel remanso transparente zabullirse la garza? Las ropas de Ponet, y al blando ambiente el cabello se esparza. Ea, trisquemos en el fresco baño, alzando blanca espuma. Mas, ¿qué objeto descubre tan extraño la fugitiva bruma? Mirad, enfrente el sicamor sombrío, que verdes arcos tiende sobre la playa. Un bulto por el río lentamente desciende. No temáis, de una palma el tronco anciano, que en demanda navega de las altas pirámides, liviano sobre las ondas juega. O es de Hermes por ventura el carro leve, o es la concha divina de Isis, que con suave aliento mueve la brisa matutina. ¿Qué digo? Es tierno niño, que en ligera barca duerme al sereno, arrullo de las olas, cual pudiera en el materno seno. Arrastra el nido la flotante cama, cual nido de avecilla, que arrebatado hubiese a la retama de su silvestre orilla. ¿Qué de peligros corre a un tiempo mismo? ¿Cuál puerto de salud la guarda? Mece el proceloso abismo su cuna o su ataúd. Los ojos abre, hijas de Memphis, llora. ¿Pudo una madre, oh cielo, al agua abandonar devoradora el hijo pequeñuelo? Tiende los brazos, ay, cual si supiera su malhadada suerte, y son frágiles cañas la barrera que presenta a la muerte. Es de la raza de Israel, sin duda, que mi padre sentencia a proscripción, pero ¿qué ley sañuda proscribe a la inocencia? Pobre niño, su llanto me conduele. A su madre afligida sucederá otra madre. Salvaréle, me deberá la vida. Y Fisa hablaba así, joven princesa, y dócil al consejo de la piedad. Acometió la empresa y el juvenil cortejo a la Virgen, que presta se adelanta de confianza llena. Sigue, estampando con ligera planta la movediza arena. Semejaba, depuesto el blanco lino, revolando las blondas madejas por el hombro alabastrino, la hija de las ondas. El blanco pie con círculos de plata, el espumoso río le ciñe, y ya las olas arrebata el pequeño navío. Palpita con la carga que suspende, alegre y orgullosa, y en sus mejillas el color se enciende de la temprana rosa. Huyente espuma hendiendo que se irrita, y la presa reclama el peso que la agobia deposita sobre la verde grama. Y del recién nacido alegremente cercan todas la cuna, y sonriendo la asustada frente le besan una a una. Mas, oh tú, que de lejos a tu hijo por la playa desierta seguiste desolada, el rostro fijo en su carrera incierta, llega, el hinchado seno da al infante, tu llanto ni su risa revelarán en ti la madre amante, pues aún no es madre y Fisa. En los brazos maternos, rociado con lágrimas de duelo y de gozo a la par, dulce cuidado de la tierra y del cielo. El pequeño Moisés iba seguro, de Faraón cruel, hospeda el regio Alcázar al futuro, caudillo de Israel, y ante el trono de Dios, la faz velada con las alas, el coro que ve a sus pies la bóveda estrellada, pulsaba liras de oro. Alégrate, Jacob, en el asilo de tu destierro. El canto así sonaba, y no al impuro Nilo se mezcle más tu llanto. El Jordán a sus campos te convida, te oyó el Señor. Egipto, marchar verá a la tierra prometida, tu linaje proscripto. Ese niño que virgen inocente salvó de olas y vientos, es el profeta del Horeb ardiente.
rey de los elementos. Humillaos, mortales insensatos, que al Eterno hacéis guerra. He ahí el legislador, que sus mandatos promulgará a la tierra. Cuna humilde, baldón de la fortuna, juguete del profundo, ha salvado a Israel. Humilde cuna, ha de salvar al mundo. A continuación, se hablará de Gertrudis Gómez de Avellaneda. Escritora, dramaturga y poeta cubana, considerada una de las figuras clave del romanticismo español, nació en Puerto Príncipe el 23 de marzo de 1814, aunque en su biografía figura 1816. Hija de padre español, don Manuel Gómez de Avellaneda, comandante de marina, y de madre cubana, doña Francisca de Arteaga y Bentancourt, perteneciente a una ilustre y acaudalada familia isleña. Se dice que su talento se manifestó a muy temprana edad, escribiendo a la edad de 8 años un cuento con el título El gigante de 100 cabezas, y a los 12 años ya tenía una novela de fantasmas, según se alude. Sus aficiones favoritas eran representar comedias, redactar cuentos, lectura de novelas, poesía y comedias. Estas indican claramente su inclinación por la literatura. La lectura y traducción de escritores románticos franceses e ingleses era una de sus pasiones, como Byron, Victor Hugo, Lamartine, Madame de Staël, George Sand, entre más. Esto reforzaría sin duda alguna su vocación literaria. El fallecimiento de su padre y las apresuradas nupcias de su madre, dos hechos que determinaron su vida, ocasionaron que abandonara su país y viajara por Europa. Durante estos 6 meses de viaje, Avellaneda compuso uno de sus más conocidos poemas, el soneto Al partir, una composición antológica marcada por el desgarramiento existencial. En 1836, la familia se establece en La Coruña, España. No obstante, el ambiente conservador de aquella ciudad no era del agrado de Gertrudis de Avellaneda, y tras visitar Andaluz, acompañada por su hermano Manuel, la escritora fija su residencia en Sevilla, a la que llamó cariñosamente la Divina Tula. El animado ambiente cultural de la ciudad estimula la creatividad de la escritora y da a conocer sus primeros trabajos literarios en 1839, bajo el seudónimo de La Peregrina, en periódicos y revistas de Sevilla, y, más tarde, en algunos de Cádiz. Tiempo después, salió a la luz el libro Poesías, con un prólogo de Juan Nicasio Gallego. Su poesía gira en torno al amor desdichado y pesimista, característica observable en algunos de sus sonetos publicados antes de 1841 y recogidos en un libro de poemas en 1851. Asimismo, estrenó dramas como Leoncia de 1840, que esta fue muy bien acogida por los espectadores sevillanos, y publicó varias novelas, entre las que se citan Dos mujeres y Zap, con enorme éxito. Avellaneda experimentó amargos y tristes caminos por la senda del amor, que determinaron su vida y poesía. Ignacio de Cepeda, el hombre que despertó un amor apasionado en la joven escritora, mantuvo un sentimiento que perduró en ella y recreó con admirable maestría en autobiografía y cartas, publicados por Lorenzo Cruz en 1837. Más tarde, Avellaneda se relacionó con el poeta Gabriel García Tazara, que la abandonó cuando estaba embarazada. Esta relación afectó un poco la estima que en el Madrid social y literario la tenía. Descorazonada, decidió contraer matrimonio con Pedro Sabater en 1846, quien padeció una grave enfermedad y falleció al año de las nupcias, pero mantuvo un amor amistoso y recíproco. Al publicar Baltasar en 1858, una obra dramática, alcanzó una gran ovación. Los periódicos le dedicaron grandes elogios. Poco después del éxito de su nueva obra, vuelve a Cuba de la mano de su nuevo esposo, Domingo Verdugo. La llegada de Avellaneda a Cuba fue apoteósica y le produjo una gran emoción que plasmó en poemas con cadencia cubana. El Liceo de La Habana celebró en el Teatro de Gran Tacón el acto de la coronación pública de la poetisa el 27 de enero de 1860. En el acto se ofreció al escritor un concierto y una corona de laurel de oro. Gertrudis regresó a Sevilla y luego a Madrid, donde, al fallecer su amigo Juan Nicasio, es propuesta para ingresar, sin éxito, a la Academia Española. Finalmente, en Sevilla, fue donde permaneció y falleció el 1 de febrero de 1873.
En esta ocasión, y especialmente para este video, se hablará de uno de los poemas más célebres y memorables de Gertrudis de Avellaneda, A la muerte del célebre poeta cubano Don José María Hereida. Constituido por unos versos efervescentes, autónomos y de aliento al espíritu, el poema en cuestión es una reflexión y despedida de la vida e inigualable lenguaje del cubano Hereida. En este se reproduce el sentimiento del duelo por la temprana muerte del poeta, el cantor de Cuba. Con un constante énfasis en Hereida y su trunca vida por la muerte, se introduce un sentido nacionalista y honorífico. Cuba viene a reflejar sus sentimientos únicos y memorables. La despedida se adorna con metáforas y laureles, una inigualable figura de la lírica hispanoamericana, despidiendo así a la poesía romántica del momento republicano y con ella al cisne peregrino que ha bautizado Avellaneda. Al respecto, Juan María Gutiérrez, en su prólogo, menciona como sublime de conformidad filosófica y a la poesía el texto lírico que dedica el escritor Hereida. Ahora prosigamos a la lectura del poema A la muerte del célebre poeta cubano Don José María Hereida. Voz pavorosa en funeral lamento, desde los mares de mi patria vuela a las playas de Iberia, y tristemente, en son confuso, la dilata el viento. El dulce canto en mi garganta hiela, y muerto deja mi entusiasmo ardiente. ¡Ay, qué esa voz doliente con que su pena América denota, y en estas playas lanza el océano! ¡Murió!, pronuncia el fervido patriota. ¡Murió!, repite el trovador cubano, y un eco triste en lontananza gime. ¡Murió el cantor del Niágara sublime! Y es verdad, la muerte impía apagar pudo con su soplo helado el generoso corazón del vate, donde tanto fuego de entusiasmo ardía. No ya en amor se enciende, ni agitado de la santa virtud al hombre late. ¡Ay, cuál sed el embate del aquilón sasañoso el romble erguido! Y así, en la fuerza de su edad lozana, fue por el fallo del destino herido. Astro eclipsado en su primer mañana, se sepultó con las sombras de la muerte, y en luto Cuba su placer convierte. Patria, numen feliz, nombre divino, ídolo puro de las nobles almas, objeto dulce de su eterno anhelo. Ya enmudeció tu cisne peregrino. ¿Quién cantará tus brisas y tus palmas, tu sol de fuego, tu brillante cielo? Ostenta, sí, tu duelo, que en ti rodó su venturosa cuna, por ti clamaba en el destierro impío, y hoy condena la pérfida fortuna a suelo extraño su cadáver frío, donde tus rollos, ay, con su murmullo, no darán a tu sueño blando arrullo. Silencio, desusados la fiereza, no recordemos en la tumba helada que le define de la injusta suerte, ya reclinó su lánguida cabeza, de genio y desventuras abrumada en el inmóvil seno de la muerte. ¿Qué importa el polvo inerte que torna a su clemento primitivo ser en este lugar o en otro hollado? Yace con él el pensamiento altivo, que el vulgo de los hombres asombrado tiembla al azar la eternidad su vuelo, mas la patria del genio está en el cielo. Allí jamás las tempestades braman, ni roba el sol su luz la noche oscura, ni se conoce de la tierra el lloro. Allí el amor y la virtud proclaman, espíritus vestidos de la luz pura, que cantan el hosana en arpas de oro. Allí el raudal sonoro, sin cesar, corre de aguas misteriosas, para apagar la sed que enciende el alma, sed que en sus fuertes pobres cenagosas jamás el mundo satisface o calma. Allí tiene el Señor su regio acento, y tendido a sus pies el firmamento. ¿Y qué, al dejar la vida, deja el hombre? El amor inconstante, la esperanza engañosa, visión que le extravía, tal vez la gloria y bello vano nombre, que con desvelos y dolor alcanza. El mentido poder, la amistad fría y el venidero día, cual el que expira breve y pasajero, al abismo corriendo del olvido, el placer, cual relámpago ligero, de tempestades y pago por seguido, grandes proyectos que medita solas, cimientos, ay, sobre ágidas olas, de fuerte ufano, en el umbral del mundo, el ángel de la hermosa poesía, te alzó en sus brazos y encendió tu mente, y horas lanzas, Hereida,
el barro inmundo que tu sublime espíritu oprimía, y en las alas vuelas de tu genio ardiente. No más la mente, destino tal nuestra ternura ciega, ni la importuna queja al cielo suba. Murió, a la tierra su despojo entrega, su espíritu al Señor, su gloria a Cuba, que el genio como el sol llega a su ocaso, mas deja un rastro, fúlgido su paso. Felipe Pardo y Aliaga. Don Felipe Pardo y Aliaga nació en Lima, Perú, en el año de 1806 y falleció en 1868, exactamente el día 24 de diciembre. Cuando tuvo edad para ello, cursó estudios en esta misma ciudad. Sin embargo, al ser hijo de un magistrado español, tuvo la gran oportunidad de continuar sus estudios en Madrid, mismo lugar donde dio inicio a sus composiciones poéticas. Para 1828, contando ya con 22 años, Pardo y Aliaga regresó a Perú, para finalmente aquí terminar su carrera de abogado y a la par ejercer como profesor de matemáticas y filosofía. Asimismo, ya en su país natal, estableció contacto con José María de Pando, quien fuera un importante miembro del Mercurio Peruano, un diario de posturas conservadoras, con las que, cabe aclarar, Felipe Pardo concordaba. El Mercurio Peruano fue editado en Lima de 1827 a 1834 y después de 1839 a 1840. Fue en este mismo diario donde Pardo y Aliaga publicó su primer trabajo de índole literaria. Este se trataba de una oda titulada Vuelta de un peruano a su patria. Y es de destacar que a la par de seguir con sus trabajos dentro de la literatura, se convirtió en director de periódicos como El Registro Oficial, El Conciliador y La Miscelánea. Dentro de la política, llegó a ocupar los cargos de oficial mayor del Ministerio de Hacienda de Bolivia y ministro plenipotenciario del Perú. Pero como consecuencia también de sus aludidas posturas políticas, fue deportado en más de una ocasión, siendo la primera en 1833, acusado de conspirar contra el presidente liberal Luis José de Obregoso. No obstante, el poeta logró eludir a la orden de deportación, pero se instauró en Chile tras enterarse de la derrota del militar al que apoyaba, Felipe Santiago Salaverry, opositor de Obregoso. En Chile, Pardo y Aliaga continuó publicando en periódicos locales, haciendo una serie de críticas en contra de la Confederación. Por esas épocas, al gobierno peruano le sucedieron una serie de eventos desastrosos. La residencia de Pardo y Aliaga también se trata de un asunto complicado de especificar en estas fechas, pues continuamente se iba de Chile y poco después regresaba. Estas fechas son entre los 30 y 40 del siglo XIX. Regresando al ámbito literario, de acuerdo con Graciela Palau de Nemes, las muy famosas sátiras de Pardo y Aliaga iban dirigidas hacia sus enemigos políticos. A través de estas, inventaba diferentes formas de insultarlos, y es que, nos dice la crítica Palau, si bien en la actualidad al revisar los trabajos de Pardo y Aliaga encontramos muchos problemas como el racismo y otros tipos de discriminación, cito, sus poemas son un valioso documento histórico literario que permite apreciar el estado del pueblo peruano al pasar de colonia a república con escasa experiencia en el ejercicio del poder. Además, revelan la compleja psicología criolla. Cierro cita. Pero Pardo y Aliaga no solo nos dejó sátiras políticas y artículos de opinión en contra de políticos y regímenes no gratos para él, sino que también escribió poemas de carácter moralizante, obras de teatro y prosa costumbrista. Sobre la prosa costumbrista, como datos muy generales, Mayra Watson y Génesis Portillo, ambas de la Universidad Internacional de Florida, escriben que en contraste con otros famosos costumbristas de la época, Pardo y Aliaga, abro cita, contribuye al esclarecimiento teórico del cuadro de costumbres, nos ofrece el estilo más conciso y la técnica más variada, y utiliza la diversificación tanto del punto de vista como del contraste entre el lenguaje coloquial y el culto para compensar la brevedad del género. También de acuerdo con Jorge Cornejo Polar, importante investigador del poeta peruano, algunos de los puntos a considerar a la hora de analizar el trabajo de Pardo y Aliaga son, en primer lugar, su amor al Perú, ya que en sus palabras, su obra literaria y sus actuaciones públicas se hallan determinadas por su amor al Perú
y por el firme propósito de contribuir en las difíciles décadas de iniciación de la República a la constitución del Estado Nacional y al progreso del país, cierro cita. En segundo lugar, la inconformidad de Pardo entre la imagen del Perú real y la imagen del Perú anhelada por él. Y en tercer lugar, la literatura como medio para mejorar la vida social. Y aunque normalmente la poesía de Pardo se enfocaba en temas como la patria y críticas al sistema, en esta ocasión vamos a revisar una composición que Pardo y Aliaga dedica a José Joaquín de Olmedo, un poeta ecuatoriano que residió una temporada en Lima y al que Pardo y Aliaga llegó a conocer en persona gracias a su ya mencionada amistad con José María de Pando. El poema se titula Al señor don Joaquín de Olmedo y es una oda compuesta en la época de los 30. En primer lugar, recordemos que la oda es una composición retomada de poetas latinos como Horacio y Píndaro, y que si bien en la antigüedad era más común que las odas tuvieran una estructura y una métrica determinadas, a lo largo del tiempo esto se ha llegado a modificar, tanto así que métrica, extensión y estructura varían en cada composición. Sin embargo, los temas siguen siendo similares a los de las composiciones clásicas, ya que estos, y en especial en Hispanoamérica, van desde lo teórico, filosófico, hasta lo moral y lo religioso. Pero un dato fundamental es que por lo normal, la oda siempre tiene como fin ser una especie de alabanza hacia una persona, un sentimiento, un acontecimiento, un paisaje, etc. Esta oda cuenta con 151 versos divididos en 7 estrofas, y generalmente los versos son de 6, 7 u 11 sílabas. A través de sus estrofas, Pardo y Aliaga emplea figuras retóricas como la prosopopeya, sinécdoque y metáfora principalmente. También hace alusión a personalidades y lugares de la mitología griega, como por ejemplo Apolo y el Olimpo respectivamente. Perú, su país, ocupa un especial lugar en el poema, así como también este ocupó un lugar especial en la carrera política de Olmedo, pues justo en los 30, esta ciudad significó un paso importante en su carrera política, llegando a convertirse en diputado y ayudando después a redactar la primera constitución del país. De hecho, un dato interesante es que José Joaquín de Olmedo es famoso en poesía sobre todo gracias a 2 de sus odas, La Victoria de Junín y Al General Flores, vencedor de Miñánica. Continuamos ahora con la lectura del poema. Cortante espada que en feroz contienda batió vencedora a cabezas enemigas, y fue con sus reflejos tan tremenda, cual la lumbre del rayo destructora. Sagaz inquietud eterna sumergida, en negro orina el tiempo que envolverá su brillo deslumbrante, y su filo tajante, hasta que carcomida, al impulso más leve, verás en sucio polvo convertida. Al alazán brioso, que no temió en rizadas bayonetas, de fuertes batallones, que por entre los fuegos discurría, con vistosos arqueos, las manos levantando, cual pudiera en festines y torneos. Qué ágil, veloz, impávido y fogoso, tensas filas rompía, y hollaba con sus plantas, 1000 cuerpos de guerreros aspirando. Miraron aquel prado, desgreñada la crin, caído el cuello. Por su ingrato jinete, ya olvidado, su casco ayer el encrespado risco, y la áspera montaña ella fuerte, y hoy pisa trabajoso blanda tierra, flaco, débil y mustio, próximo a ser despojo de la muerte. Perdió su ardor natio para la cruda guerra, y en la carrera el arrogante brío. Atleta corpulento, en medio del ancho circo, sus colosales miembros ostentaba, y su esbelta apostura, y no bien entregaba, con soberbio ardimiento, y arrogante y gentil desenvoltura, el brazo a la pelea. Cuando miraba, al ímpetu violento, a sus pies abatido, al más fiero contrario, en polvo, en sangre y en sudor teñido, pero ya el eco de la gloria, su espíritu apocadono enardece, no busca ya el laurel de la victoria, el ceño de un contrario lo estremece, a la sangrienta lid del cuerpo niega, y al ocio muelle y femil se entrega. Descuidado de ti, raudo caminas, al igual destino, Olmedo. El fuego inspirador del sacro Apolo, que arrebata la mente a las divinas mansiones del Olimpo, arde en tu alma. Tú conseguiste solo, entre los bates del Perú, la palma, ya la suerte llorando de aquel precioso niño que abrió los ojos a la luz del día. Aún atada a la patria, al yugo de la negra tiranía, ya en cántico sonoro eternizado,
el venturoso instante en el que el peruano pabellón triunfante vio derrocarse el trono de Fernando, pero ay, ya sumergido en ocio y en silencio, no los labios desplegas, ni de tu acorde lira, ni el eco resonante al aire entregas, indócil tu albedrío, al elevado numen que te inspira. Tiempo será, si su favor desdeñas, que irritado ese numen niegue frío su inspiración al canto, y en heladas cenizas convertida, el ascua engendradora de esa llama que el corazón te inflama. No elevarse atrevida, tu voz sonora vuelva en sublimes canciones, que verde musgo envuelva las cuerdas de tu citarra, y no alcances de tu inútil pulsar otra armonía que mal ligados sones. Ya verás impasible que se acerca ese funesto día. Así a tus compatriotas doloroso, como a ti vergonzoso, en que perdido el sacro privilegio que a regiones más altas te sublima, entre el profano vulgo te confundas. Tal vez tu blando corazón herido por el punzante arpón de los pesares no puede complacido darse a dulces cantares. Tal vez ausente de tu cara esposa y del único fruto que el cielo a tus amores reservará, ligada noche y día a tan tiernos objetos, huye al poder del dios de tu fantasía. Ah, no, bien sabes, inspirado bate, que cual suele apacible ventolina disipar tempestuosos nubarrones, tal la influencia divina de las musas al alma pesarosa consuela, tierna amiga, con habla cariñosa, y la amargura del dolor mitiga. ¿Falta acaso tu lira asunto digno? ¿No puedes dar lecciones de paz y de grandeza a este libre hemisferio, elevados ejemplos, presentando de otras libres naciones? ¿No ves hondo venero de belleza entre los fastos del antiguo imperio? Lamentar no te es dado los horrores de la feroz conquista, cuando por cimentar el poder regio de los lejanos señores acá en nuestras comarcas, cometieron el torpe sacrilegio los ministros del fiero despotismo de hacer correr la sangre de los incas mezclada con el agua del bautismo. O bien, ¿por qué las mieles destilando de angelical dulzura que la amabilidad puso en tu pecho? ¿Por qué no ensalzas con acento blando de nuestros ricos campos la hermosura, en recompensa digna del afecto que ellas merecías? ¿Por qué el gentil donaire y la ternura no celebras, cantor, de las hermosas que habitan estas playas, y de las que desplegan sus encantos allá en deleitosas fructíferas praderas, que fertiliza el abundante Nayas? Tan culpable inacción destierra o bate al mágico poder de tu armonía. Haz que mi pecho ufano se dilate, canta, y el Padre del Perú, bondoso al canto sonoroso, desde su solio diamantino ría, canta, y mi numen inexperto guía. José Manuel Cortés nació el 10 de abril del año de 1815, en un pequeño municipio de Bolivia llamado Cotagaita. En su adolescencia se mudó a Sucre, donde cursó estudios superiores de Derecho en la Universidad Mayor Real y Pontificia de San Francisco Javier de Chuquisaca. Se graduó y ejerció como docente hasta que pudo ascender a la máxima categoría universitaria como cancelario. En su faceta de hombre público, desplegó una brillante carrera como magistrado que le condujo hasta el relevante cargo de fiscal general de la República. Además, fue representante de sus conciudadanos en la Asamblea Nacional y presidente de Congreso durante los años de 1861 a 1864 y llevó a cabo complejas misiones diplomáticas al servicio del gobierno boliviano. No obstante, su actividad política no se redujo solamente a las salas, pasillos y los despachos de las dependencias oficiales, pues fiel a la tradición del prohombre hispanoamericano del siglo XIX, intervino directamente en diversas acciones armadas y llegó a ser oficial del ejército boliviano en la batalla de Ingavi, en la que las tropas de su nación, al mando del general José Vallivian, derrotaron al ejército peruano comandado por el general Agustín Gamarra, hecho con el que se puso fin a la guerra declarada entre ambas naciones.
Esta constante y comprometida implicación en el devenir histórico de su pueblo le acarreó, además de numerosos cargos y honores, numerosos problemas y sinsabores, hasta el extremo de exiliarse 3 veces en Argentina. José Manuel Cortés fue muy reconocido por su prosa y a sus aportes historiográficos. Además, fue muy famoso y reconocido poeta en su tiempo, hasta el punto de que muchos filólogos y estudiosos de la literatura hispanoamericana le consideran el primer poeta del romanticismo en Bolivia, hecho que también sería por la parte cronológica. Cortés escribió muchos poemas, todos de índole y temática romántica, pero muy enfocados en la imitación europea. Asimismo, se le imputa un defecto que paradójicamente el propio escritor de Cotagaita achacó a la mayor parte de los autores de su tiempo, el de haber prestado poca atención a su obra literaria y haberse centrado más en cuestiones políticas y administrativas. El poema se llama A Lord Byron. Lo que nos deja ver el título de este poema es la gran influencia de este poeta romántico inglés en la literatura hispanoamericana. Fue muy famoso no solamente por su poesía, sino también por su narrativa, por cuentos como El Corsario o los cantos de Don Juan. Este poeta se le conoce como uno de los predecesores de la figura del poeta maldito. Su vida fue muy corta, llena de excesos y de escándalos. Tuvo muchos problemas con la aristocracia de su tiempo y con el sector eclesiástico. Lord Byron siempre estuvo en contra de estos dos sectores porque los consideraba hipócritas. Esto se puede ver no solamente en sus opiniones personales, sino también en los héroes byronianos. Los héroes byronianos son un tipo de personaje heroico que contrasta lo idealizado con lo imperfecto. A la vez, son bastante inteligentes, pero misteriosos. Tienen emociones conflictivas y tendencias bipolares o cambios de humor bruscos. Son muy autocríticos, pero a la vez son sofisticados y educados. Tienen un desprecio muy grande hacia los privilegios y el rango, y tienen un pasado conflictivo. Son cínicos, exigentes y suelen ser bastante solitarios. Como pasa con la vida de todos los poetas románticos y en especial de los ingleses, es muy complicado separar obra de autor. La propia obra poética de Lord Byron, llamada Las peregrinaciones de Childe Harold, es una autobiografía poética. Se trata de la narración de sus viajes por Europa y de su adolescencia. Byron tuvo una infancia muy turbia, siendo violado por su niñera a la edad de 9 años, y el paso de su adolescencia fue bastante inestable. Sufrió varias depresiones y se volvió sumamente excéntrico. Siempre tuvo problemas por tratar mal a sus esposas. Su primera esposa huyó al año de casados porque siempre tuvo una personalidad muy cruel y se lo consideraba bipolar. Lord Byron tenía un gran fervor nacionalista y un gran deseo de defender a los sectores bajos de la sociedad. Por lo tanto, cuando se exilia de Inglaterra por problemas políticos, por haberse metido con esposas de grandes aristócratas, se va a Grecia y en 1824 decide apoyar a los genoveses en una lucha de independencia para separarse del Imperio Otomano. Nunca tuvo experiencia militar, pero decidió comandar un ejército
y planear un ataque a la fortaleza de Lepanto. No obstante, muere no en la campaña militar, sino más bien por enfermedades y por el tratamiento que se le aplicó llamado sangría, donde consiste en drenar sangre para evitar el dolor. A su muerte, Goethe escribe: «Descansa en paz, amigo mío, tu corazón y tu vida han sido grandes y hermosos». Entre estos dos poetas había una gran admiración y una correspondencia bastante constante. Por lo tanto, no solamente influyó en Shelley, en la pareja Shelley, en Mary Shelley y en Percy Shelley, sino también en Goethe. José Manuel Cortés resume todos estos hechos, toda esta trágica vida, en este poema muy corto de 2 estrofas, donde presenta siempre este contraste que tiene no solamente sus personajes, como ya lo hemos explicado, sino también su propia vida. A Lord Byron: «El rey de las florestas en la muerte encuentra su placer. Así, oh gran Byron, en tu mísera suerte, sin víctimas vivir nunca te has dado. Se asemeja tu genio a esas montañas que levantando al cielo su cabeza, tienen en sus entrañas las devorantes lavas del infierno». No queda más que explicar que este contraste que tenía Lord Byron, tanto en su vida como en su obra, como lo podemos ver en poemas como Prometeo, es siempre el contraste de lo bello, pero a la vez lo efímero, de lo oscuro, de la muerte, pero frente a una belleza. Se complementan. Siempre, al igual que sus personajes, los opuestos estéticos mantienen esa relación en el personaje. Siempre es una mujer muy bella, iluminada por la luna, pero a la vez resplandece en la oscuridad.